pyjama. Tomke, Romke en Kornelia sitte by de tafel. Se dogge in spultsje mei de dobbelstien. Wannear komt Janne jûn no, Kornelia? Eefkes op 'e klok sjen. It is no twa oere. Oh, se sil hast wol komme. Bliuwt Janne jûn hjir ek sliepen? Ja, har heit en mem binne jûn fuort. Oh, mei se by my sliepe? Oh, dat moat mar net, Romke. Janne Joe is net in hûntsje. No, myn kleedsje is lekker sacht en waarm hjir. Janne Joe mei by my op 'e keamer sliepe. Cornelia hat der in bedsje delset. Ha, net earlik. Hm. Do meist ek wol by ús sliepe, hear Romke. Dyn kleedsje kin moai tusken ús bêden yn lizze. Dan hearre se de bel. Ja. Der is ien by de doar. Ja, dêr is Janna Joe. Ik doar de doar wol iepen. Janna Joe stiet mei har mem by de doar. Se hat in kofferke yn 'e hân. Har mem jout har in tút. Lekker sliepe fannacht, seit se. En dan giet se wer fuort. Doeg! Hoi Janna Joe, kom der mar gau yn. Romke sjocht nei Janna Joe har kofferke. In giel kofferke mei in fjouwerkante buis deroan. En der sitte tsjiltsjes ûnder. Wat is dat nou by dy? Dat is myn kofferke. Och, wat in moai kofferke. Mei ik der ris yn sjen? Janna Joe set it kofferke del. Dan lûkt se oan de rits fan it kofferke. In hiele lange rits. Janna Joe lit it guod sjen dat der yn sit. Myn toskeboarsel en toskepoetsersguod. Myn pyjama. Oh, wat in moaie pyjama! Oh, mei ik myn nije pyjama hjoed ek oan ha, Cornelia? Ja hear. Kom, we bringe it kofferke nei Tomke syn keammerke. Dan kinst sjen wêr'tst jûn sliepe meist, Janne Joe. It hiele stel rint nei boppen. Janne Joe leit de pyjama op it bêd del. Har toskeboarstel en toskepoetsersguod set se yn 'e dûs. It kofferke rydt se achter it bêd. Cornelia giet nei ûnderen ta. Je moat mar moai boartsje. Wat sille we dwaan, Tomke? Mm. Myn nije pyjama moat ek op it bêd lizze. Dy leit noch yn 'e kast. Tomke hellet de pyjama op en leit him op it kessen fan syn bêd. Moaie pyjama, hè? Der sit in hûntsje op. Dat is Romke. Ik haw in pyjama mei trije eintsjes derop. Sil ik dy ris oandwaan, Tomke? Ja, dan doch ik myn pyjama ek oan. Tomke en Janne Joe dogge de klean út en se lûke de pyjama oan. Wat hasto in moaie pyjama, Janne Joe. Fynst mines ek moai? Ja, leuk. Mei dat plaatsje fan Romke derop. Hé, wêr is Romke eins? Se sjogge om har hinne. Romke sit achter it bêd. Hy rydt mei Janne Joe har kofferke hinne wer. Och, ôfbliuwe, Romke. Dat mei net. Do meist net oan Janne Joe har kofferke. Mar ik fyn it sa'n moai ding. Ik wol der sa graach mei ride. Dan komt Cornelia troch de doar. Wat doch jim no? Ha jim de pyjama oan? Dat kin net, hear. It is noch gjin nacht. Gau útdwaan dat ding. Ah, ik wol myn pyjama oanhâlde. Ik fyn him sa moai. En, en yn 'e nacht dan sjochst ommers neat derfan. Dan sit er ûnder it dekbêd. Ik wol myn pyjama ek graach oanhâlde. Ja, mar dat heart net sa. Ik ha de pyjama dochs ek net oan? No, do kinst de pyjama ek wol oandwaan, Cornelia. Ja, ja, dat is leuk. Dan hâlde we in pyjamafeestje. Ja, Cornelia, atoe mei it. We wolle it sa graach. Omdat Janne Joe hjir is. Cornelia sjocht Tomke en Janne Joe ris oan. Dan begjint se te laitsjen. No, goed dan. Janne Joe sliept hjir ek net alle dagen. Yes! Oh, yes, yes! In pyjamafeestje! Ja, oi, oi, Cornelia docht de pyjama ek oan. Ja. Oh, wat ha se in wille. Moaie pyjama, Mar net allegear. Want ynienen hearre se Romke gûlen. Jim hawwe allegear in pyjama oan en ik net. No kin ik net op it feestje komme. Oh. Dat is sneu foar Romke. Hast ek noch in pyjama foar Romke, Kornelia? Ik wit wat betters. Ik ha noch wol in sliepmûtse. Dy kin Romke moai op ha. Ja! En hy mei ek mei myn kofferke ride. Oh, dan doch ik wat lekkers yn it kofferke. Koekjes foar it feest. Ja! Ja! Dat fyn ik leuk! En sa fiere se de hiele dei pyjamafeest. En de jûns, dan kinne se sa op bêd. Want se ha de pyjama al oan. Romke, Kornelia en Tomke sille sliepe. It ferhaaltsje is no út. Foar't se op harren bedsje krûpe, jouwe se dy noch gau in tút.